Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay ch'askachaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Max Salvador nisqata. Pay takiriwasun Munakuymanta mañakuy nisqa chayta uyarisun qhawarisun imarayku. Kay qhelqesqa Antonio MC 6220 nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaj qhawarinapaj. Chantapis qankuna rejsinkichis chay kay Max Salvador manachu? Kay Max Salvador karisan kay Perú suyumanta chayraykus mañarisunman kay runa masinchista Perú suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta chayman hina pichus tinkonqa kay videowan yachanqa ñawirispa chay chaskista maymantachus kay takiy runa mashkha watatañachus takin tukuy chayta chayman hinataj astawan mask'aranqanku takiyninta kay takiy runajpata uyarinankupaj chayman hina yanapanqanku. Chantapis qankuna mañariykichisman chimparimunaykichista qhepakunaykichista kay canalpi imarayku noqa qhawasaj qankuna qhawankichis chayman hina kusikusun ichapis waqasun mana yachanichu kunan rimarisaj Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy viernes les traigo a Max Salvador. Él nos va a interpretar la canción Mendigo de Amor. En quechua, Munakuymanta mañakuj. Esta canción vamos a escuchar a petición del suscriptor Antonio MC6220. También decirles que este artista es peruano, así es que a todos los hermanos peruanos comentar todo lo que sepan de Max Salvador en la caja de comentarios. ¿Para qué? Para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información y así busque más canciones y seguir apoyando a Max Salvador. Y como siempre, lo que yo piense y sienta comentaré, y ustedes también al mismo tiempo que ellos reaccionan hacen lo mismo. No todos sentimos lo mismo al escuchar una canción. Así que a comentar. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta imachus imatachus t'ukunkichis chayman hina qhelqarimuychis. Kunan qallarina uyariyta kay takiyta ichapis waqasun mana yachanchischu. Uyarina. Ya está. Uy, ñapis qallarin. Chay hina sumaq takiy. Qué buena canción. Lloré por ti, cual mendigo de amor, y te busqué en mi soledad para vivir, sí, preso de ti. ¡Guau! ¡Qué buena canción! ¿Ustedes qué opinan de esta canción tremenda, Mendigo de Amor? ¿Ustedes mendigan o no mendigan el amor? Se puede mendigar el amor en varios aspectos, no solamente de pareja. De hijo a madre, madre a hijo, cuando son novios, cuando son amigos, porque el amor es amplio. Pero en este caso es, yo creo, un amor doloroso. Escucharé más, luego daré mi opinión completa. Pedirles a ustedes que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes y así también sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Qankuna llaqtamasis imaninkichis kaynin munakuyta mañakun ancha sumaq takiy chantapis nanayniyuq chantapis kay munakuy ancha hatun. Mana iskayllapajchu tiyan munakuy mamamanta wawaman, wawamanta mamanman, tatanman. Askha munakuy tiyan, tukuy laya munakuy. Chantapis kay munakuy kasan iskay runamanta, warmi qhari. Uyarisajraj chayman hina tukuy t'ukusqayta nisqaykichis. Chantapis mañariykichisman qankunata qhawarinaykichista kay canal chay chhika takiykunas karisan tukuy laya takiykunas qankunapaj uyarikunaykichispaj qhawarikunaykichispa chayman hina mañamuychis ima takiy runatachus uyarikuy qhawarikuy munankichis noqa apamusaj. Mañarimuychis kunan uyarinallapuni. Pienso amor perderte jamás. No dejes que me quede sin ti. No volveré a vivir otra vez. ¿Cómo dice esto? Tanto que te busqué, de tanto que te lloré. Qué rico suena, ¿verdad? Viviendo en mi soledad, bebiendo llanto de amor por encontrarte a ti. Me rebelé con mi destino, buscándote para ser feliz. Hoy te encontré en mi camino. No puedo ya vivir sin ti. Ahora sí. Muchas veces cuando uno se enamora se revela, no solamente se revela ante su familia, se revela ante la sociedad, por todo lo que hace para seguir estando con la persona que ama. A veces no ven lo que los demás ven en la persona o de la persona que se está enamorando uno. Pero, ¿ustedes qué piensan? ¿Hay que mendigar el amor? ¿O simplemente hay que dar? Si no es recíproco ese amor, yo creo que hay que dejar ir. No podemos rogar, no podemos caer tan bajo. El amor está ahí. Siempre he dicho respeto, comunicación. Si no hay comunicación, si no hay respeto, no va a haber nada. ¿Es una canción? Sí, que cuenta la realidad. Porque muchas parejas viven eso. Porque las canciones no se hicieron en vano. Las canciones nacen de historias reales. Por eso nos llega a nuestro corazón. Por eso muchas personas identificándose con las canciones lloran. Pero también está en nosotros la solución. Y lo sabemos, pero no lo hacemos. Esa es mi opinión. Mendigo de amor del que está arriba. Y un ser como nosotros, no. También decirles que vayan mencionando de qué parte de este mundo me están viendo, eso es importante, y pedirles que mencionen a sus artistas de sus países o sugieran para seguir conociendo como a este gran artista. Noqa nini llaqta masis qankuna munakuspa warmita o qharita mana ni tatatapis ni mamaykichistapis kasunkichischu. Munasqaykichis ruwankichis. Chayman hina ichapis ni warmi ni qhari munasunkichischu. Qankunataq qhipanta mañakuspa munayta purinkichis. Mana kusachu chayqa. Noqa nini pichus uj warmi uj qhari yupaychasunqachis runataq hina chayqa, chayqa sumaq pichus munakusunqachis sut'illa nisunqachis tukuy imatapis chayqa sumaq. Pichus llullakusunqachis pichus chayqa mana. Noqa nini kay kawsaypi kay hina takiy runas, kay hina takiykunas Ruwamunku, orqhomunku kay hina videospi. Imarayku? Kay kawsaypi askha runas pantanchis. Chay pantaspaqa noqanchis yachanchis, kay umanchispi yachanchis imatachus ruwananchista. Mana ruwanchischu. Imarayku? Kay munakuyqa mana kay ñoqtonchistapis t'ukuchinchu. Ni ñawisnintapis ñawisninchistapis rikuchinchu. Ni kay ningrisninchispis uyarinchu. Munay rejsispaqa. Kusachá kanman muna chay warmi o qhari munakusunki chay kutichisunkiman sumaq munakuy kusachá kanman. Wakinkuna mana kutichisunkichischu chayman hina qankuna oveja hina qhatinkichis mañakuspa munakuyta. Mana chay sumaqchu. Qankunaqa munakunaykichisraq tiyan. Mana munakusunkichis chayqa saqerapuychis, t'akanaqakuychis. Chayta noqa niyman. Kay takiykunas arí, wakin runas uyarispa sonqonkuman chayan. Chayman hina waqanku, thasnikunku, ñawpaqman rinku. Chantapis niykichis ima suyumantachus qankuna qhawarimushawankichis, nimuychis chayta. Kunan uyarinallapuni á. Es un gran concierto, ¿eh? Logró su meta, Max Salvador. Yo por ti, cual mendigo de amor, y te busqué en mi soledad para vivir, sí, preso de ti. Pienso amor, perderte jamás. No dejes que me quede sin ti. No volveré, no, a vivir otra vez. ¿Cómo hice ver todos otra vez? De tanto que te busqué, de tanto que te adoré. Viviendo en mi soledad, bebiendo llanto de amor por encontrarte a ti. Me rebelé con mi destino. ¿Cuántos de ustedes se están rebelando con su destino por amor? ¡Wow! ¡Qué complicado! ¿Qué opinan? Dejen sus comentarios. Yo ya di mi opinión. Así es que ustedes opinen también. También pedirles que vayan viendo los vídeos desde principio a fin, más su publicidad. Así me ayudan. Comenten, den me gusta, compartan. Así el algoritmo de YouTube va compartiendo por todos los países. Y la meta es que conozcan nuestro idioma, el quechua, en muchos más países. Qankuna llaqta masis uyarishawankichis kay hina ch'ampayuq munakuy, ancha llakiyuq. Ay, carajo. Pichus kawsarin kay hina takiypi nimusqan pi, pi kawsan hinata. Ancha llaki. Chantapis niykichis qankunata qhawarinaykichista kay canalpi kay videota qallarikusqanman hasta tukukunan munani nispa qomuychis qhelqarimuychis chayman hina kay YouTube tukuy laya suyusman apaykachanqa kay video chantapis runa siminchis riqsisqa kanqa. Kunan uyarinallapuni. Buscándote para ser feliz. Hoy te encontré en mi camino. No puedo ya vivir sin ti. Escuchando también, puede que haya otra versión de lo que he dicho anteriormente de esta canción. Puede que sea de un amor profundo, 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 de esos amores que llegan hasta el fondo, que haya pasado algo, que se haya ido al cielito, o que haya habido una separación, o simplemente se hayan dado un tiempo y decir, dejaremos un tiempo y veremos qué pasa. Pero siempre en una relación hay uno que siempre está más enamorado y es el que sufre más, el que busca más, quizás en su soledad sigue insistiendo a pesar de no estar con esa persona, sigue insistiendo. No lo sé. Ahí ya les he soltado lo que también pienso, aparte de lo que he dicho. Noqa rini llaqta masis. Ichapis kay munakuy kanman wajina. Ichapis paykuna ninku t'akanaqakusun sumaqllawan astawan munanakunanchispaq kutinanchispaq. Ichapis wañupun warmi, ichapis warmi ripun waj suyuman, ichapis chayraykus nin mask'ayki nispa. Ichapis pay sapan rikukuspa maypi kanki nispa nin warmita, ichapis sonqo ukhupi imanasaj kunan nispa, ichapis hina kay munakuy. Qankuna nimuychis kunan uyarinallapuni. Max Salvador. Buena interpretación, ¿eh? Un gran concierto para los amantes de Max Salvador. Así es que a todos los hermanos peruanos que esperan, tienen un gran artista al cual apoyar y invito a que vayan a su canal y llenen de comentarios, de me gusta, de suscripciones, de todo eso. Eso es lo que se hace en este canal. ¿Para qué? Para que siga creciendo con su carrera y así les vaya trayendo muy buenas canciones. Yo le sigo hace mucho tiempo, he visto muchas canciones fusión andina con música flamenca y hay muchos géneros que han mezclado, pero que esa mezcla ha generado una canción o un ritmo diferente que llega, pero son letras también que llegan al corazón. Así es que ustedes apoyen y a todos aquellos que gustan también de Max Salvador, que esperan. Vayan a su canal. Bueno, hasta aquí este otro vídeo, gente. Qankuna llaqta masis ima nisankichis, kay uyarinkichis, kay Max Salvador nisqata chantapis nini kay runa masinchis, kay Perú suyumanta nini kay takiy runa ancha sumaq qankuna riychis, qankuna munankichis chantapis riyta riychis kanalninman. Munani nispa qumuychis, chaskis saqimuychis, qillqaykuychis, chayman hina astawan yanapankichis, chayman hina ichapis astawan takiykunas uyarinkichis paymanta. Noqa unayña qhatini kanalninpi, uyarini askha takiykunas chaqrusqa, sumaq takiykunas sunquman chamun, waqarinapaq sumaq karisan. Qankunamanta qhawariy munankichis chay, qhawarinkichis, mana chay, mana. Noqa qhawariniña. Kunan kay kamalla kachun llaqta masis, allin pachi waj videopi tinkusun.